Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Kodhu langsung, bâri' bâdâ maca Ar-Rahmanirrahim. Ambu. Maliki yaumi, ya sala arè terro. Ante, arè ngolang dâri tengnga'na kalimat. Dhâddhi, mon èsampong jhâ' ghâ'-pegghâ'. Ar-Rahmanirrahim, Maliki yaumiddin. Arèya carana maca duwâ' rèya. Amma bi' kakè bâbâlong, arè sè bânnya' jhelling kabbhi. Ar-Rahmanirrahim, Maliki yaumiddin. Arè kalèro. Bânnya' abâli maca ngarèya, Rizqan, Ar-Rahmanirrahim, Maliki yaumiddin. Bânnya' orèng maca ngarèya. Mon ceng-koncengan jâ, Al-Fatihah, orèng maca Fatihah bi. Jhelling bi' kèdingin orèng seddhi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Adâ' èlang kabbhi horop arè Qur'an terro. Dhâddhi pateppa' mon maca Fatihah. Ar-Rahmanirrahim, ambu sakejjhâ', otabâ terrossaghi kèng pas harkat. Ar-Rahmanirrahim, Maliki yaumiddin. Ngarèya. Ngartè? Terros, wa qira'atu kulli ayatiha, bân maos sadhâjâ ayat-ayat Fatihah. Mon abhâjâng lo' ollè ra'-kerra' Fatihana bâca kabbhi. Wa minhal basmalatu, panèka satengnga dâri ayat kènèng Bismillahirrahmanirrahim. Ayat Fatihah termasuk Bismillahirrahmanirrahim. Kèdingin. Sadhâjâ bismillah neng Qur'an termasuk ayat neng sorat. Bismillah neng sorat Baqarah, aju ayat di Baqarah. Bismillah neng sorat Qul Ya, aju ayat neng Qul Ya. Sadhâjâ sorat-sorat neng Qur'an bâdâ Bismillahirrahmanirrahim, kecuali sèttong sorat. Sorat apa kana'? Sorat At-Taubah. Jhelling neng Qur'an, jâ, sarè At-Taubah. Adâ' bismillahna. Langsung bara'atum minallahi ngarèya. Adâ' bismillahna. Kakè mon maca sorat Bara'ah, mon dâri adâ', cokop a'udzu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bara'atum minallahi. Ah, kodhu ma'rè cara maca. Lo' ollè bâri' bismillah. Arapa? Karna sorat At-Taubah adâ' bismillahna. Dâ' iyâ kè mon èsampong dâri ayat sa'adâ'ân. Dâri sorat sa'adâ'ân, maca sorat sa'adâ'ân terrosan, marè sorat sa'adâ'ân langsung bara'atun, ta' osa bâri' bismillah. Amma maca di tengnga, dâri tengnga, kèyaè kaulâ maca sorat Al-Bara'ah otabâ At-Taubah dâri tengnga, dâ' emma, nya'-bânnya'an ulama ta' osa bâri' bismillah kèya. Cokop a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Baca. Artè. Sebagian ulama mon bânnè dâri adâ' soro baca bismillah. Aèngèn. Wa adamul lahnil mukhilli bil ma'na, bân tadâ'na sala sè marosak dâ' ma'na. Orèng maca Fatihah lo' ollè bâdâ sala, sè salana ghellâ' ngobâ ka ma'nana. Enga' apa kana' an'amta èbâca an'amtu. An'amta èbâca an'amti. Arè aobâ an'amta mufrad mudzakkar mukhatab fa'ila anta. Mon an'amti mufrad muannas mukhatab fa'ila anti. Artè fa'il ta' lisa anti. Laèn bi' an'amtu mutakallim wahda fa'il ana. Dhâddhi an'amta sè aparèng nè'mat ajunan Pangèran. Mon èbâca an'amti sè aparèng nè'mat sampèyan rèng binè'. Mon èbâca an'amtu sè aparèng nè'mat bhâdhân kaulâ. Aobâ ma'nana. Termasuk sala sè aobâ ka ma'na. Iyâ, lo' èpatasdid. Bâdâ orèng maca Fatihah, iyâ kana' wa iyâ. Mon tasdid, iyyaka, dâ' ka ajunan Pangèran, panjhennengngan Pangèran, na'budu, nyembhâ bhâdhân kaulâ. Wa iyyaka, bân dâ' ka ajunan Tuhan, nasta'inu, nyo'on tolong bhâdhân kaulâ. Tapè mon lo' èpatasdid, iyyaka na'budu wa iyya, apa ma'nana? Dâ' mata arè nyembhâ bhâdhân kaulâ. Oh, kana obâ ma'nana. Mèlana ngastètè, Patasdid. Iyâ. Arè èngèn. Tongghâl bâri', jhâ' palanjhâng la mon akbar, mon atakbir. Allahu Akbar. Ana mon èpanjhâng kèyaè, mon èpalanjhâng aobâ ma'na akbar, aobâ ma'na Baihaqi. Ma'na apa? Amana ghendhâng. Ta' kèngèng kè Allah enga' ghendhâng, bâdâ iyâ artèna. Ta' ollè. Dhâddhi jhâ' sampè' sak-marosak la masalah bâcaan Fatihah. Wa an takuna halatal qiyami fil fardhi, polè saradhâ bhender bâdâ panapa Fatihah panèka è bâktona manjheng è dhâlem bhâjâng fardhu, arè sarat nomer sanga'. Sènga' mon maca Fatihah naddhek mon bhâjâng fardhu. Arapa? Karna bhâjâng fardhu wajib naddhek. Wa ayyusmi'a nafsahul qira'ata, bân arep mangèdhing pasèr orèng dâ' abân orèng dâ' kabâcaan. Jhâlèng kabbhi. Rukun bhâjâng 17. Lèma' dâri 17 lakona lèsan. Jhâlèng ènong. Lakona rè. Lakona bibir. Atakbir, Allahu Akbar, bibir. Artè Rizky. Maca Fatihah, lakona bibir, Bismillahirrahmanirrahim, Fatihah. Takbir, Fatihah, tahiyat, salawat, neng tahiyat, ngolok salam, lèma' rè. Lakona lèsan kabbhi. Rukun bhâjâng sè lakona lèsan kodhu kèdhing ka kopèng èngèn, dâ. Tèyong bâdâ orèng bâhtiyar abhâjâng, Allahu Akbar, pas maca Fatihah, jhâlèng. Lo' èkèdhing. Lo' osa, Pak Ik, ngartè, Bang Ik? Mon maca Fatihah, tepang bhâjâng, kodhu pakèdhing ka kopèngnga dhibi'. Ngartè, Rizkon? Rizkon, lo' kotè kèdhing, Kon. Sènga' ka kopèngnga dhibi' lo' èkèdhing, Rizkon. Mon lo' èkèdhing dâ' kopèngnga dhibi', lo' osa. Kodhu èkèdhing dâ' kopèngnga sè maca. Ngartè? Kecuali abhâjâng è mèn-rammèn, è adâ'na salon, è adâ'na speaker, è dhâlem pasar rammè kèya è dâ'emma, lo' arapa. Kèra sè jhâ' sakèng adâ' salon jâgâ ngèdhinga. Tèmong kakè abhâjâng sèttèng salon, to' satowat ngala' sakalèra. Tafid è dhâjâna masjid, abhâjâng è adâ'na salon, kadhibi'. Salon nyarèng fit, apa sè maca bismillah naghi natowat sakalèra, ta' osa. Cokop kèra sè jhâ' sakèng adâ' salon jâgâ ngèdhinga. Terros, "Wa alla yatakhallalaha dzikrun ajnabiyyun," bân kodhu ta' la-nyelleddhin dâ' Fatihah ponapa sebbhudhân sè laèn. Ta' sella rèkana, lo' ollè sebbhudhân sè laèn. Kèr-dikkèr laènna Fatihah, lo' ollè bâca è dhâlem Fatihah. Mon teppa' maca Fatihah, Ar-Rahmanir Rahim. Ya Allah. Maliki yaumiddin. Lo' osa Fatihah, naghi ulang. Ngartè? Kecuali ahubungan bi' bhâjâng. Enga' apa ahubungan bi' bhâjâng? Jhâlèng kèdhingèn. Bâdâ orèng maca Fatihah, Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. San ngoca' nasta'in, imam maca waladdallin. Amin samasjid. Kakè ngoca' amin kèya. Dâ'emma. Paterros, ihdinas siratal mustaqim. Ta' osa ulang dâri adâ'. Arapa? Karna amin rèya dikkèr Fatihah kèya. Karna amin rèya ahubungan bân bhâjâng. Ngartè? Mongkèn maca amin, paterros lo' arapa. Faslun, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Toraèn. Mènta ngarè lagi. Nyara-nyara, jhâlèng, jhâlèng. Mènta ngarè, rè. Hasyim. Jhârè-jhârè dhâddhi orèng Sim. Ngartè, Sim? Iskon, ngartè, Bang Kon? Mon bhâreng-bhâreng mènta tora bherri'in. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu ta'ala, dallan 'alal khairi, tor anoduwaghi attas kabhâghusân. Sèfat orèng Islam kèna noduwaghi dâ' bhârâng saè. Artè, "Ad-dallu fa'ilihi," dhâbuna Kanjeng Nabi. Orèng mon noduwaghi dâ' bhârâng saè, bagaikan alako. Jhelling. Kakè neng-enneng. Pas kaana'an, "Cong, abhâjâng duha dhuli, Cong, cara ngarè-ngarè, ya." Abhâjâng duha ongghuwân. Sè malaèn ollè ghânjhârân. Artè, orèng mon anoduwaghi dâ' bhârâng saè, maghellâ' ollè ghânjhârân, padâna bi' alako. Makè lo alako. Mèlana tat-ustad è madrasah ro kana ajumon morèd abhâjâng lè ghânjhârân. Morèd maca Fatihah lè ghânjhârân. Morèd akonjhângan lè ghânjhârân. Morèd alako ibadah lè ghânjhârân. Arapa? Karna sè malaè rowa. La dhâddhi rèng Islam, ayo pandi akhlak malaè bhâghus ka orèng. Bâdâ orèng rèya dholim. Malaèn bhârâng sè ta' saè bâdâ, terro. Orèng èpalabu kabbhi. Jhâ' ghi-dengghi dhâddhi manossa. Artè, dhâri ghi' kènè' ayo pateppa' kakè padhâddhi orèng sè ampo malaèn saè dâ' rèng laèn. Artè Ferdi, la ollè dhâddhi rèng dengghi. Dengghi dâ' dâlem atè napa orèng èpajhârungngep kabbhi. Innalillah. Naudzubillah, artè èngèn. Arè sèfat engko' bi' kakè dallan alal khairi, anoduwaghi dâ' kabhâghusân. Orèng anoduwaghi dâ' kabhâghusân, pas èlakonè bi' orèng ghellâ' saompamana èghânjhâr. Otabâ makè lo' èlakonè kakè èghânjhâr. Sè noduwaghi. Kakè neng-enneng ya ka è kardhu, bâdâ orèng, ka'imma embong dâ' pangajiân, ka lao' pas ka dâjâ nyang kakè. Ètoduwaghi. Bârâmpa ghânjhârân pangajiân èkollè bi' kakè sè ju'-toju' è kardhu. Dâ' iyâ kèya noduwaghi dâ' kajhubâ'ân. Hasyim neng-enneng embong, ngartè, Sim? Bâdâ orèng atanya, "Ka'imma kennengnga ngaddu ajâm?" Pami Hasyim, "Ka lao' pas ka dâjâ." Dâ' remma, dhusana orèng ngaddu ajâm jhughâ bi' èkollè bi' sè anoduwaghi. Orèng anoduwaghi dâ' kajhubâ'ân, ollè dhusana kajhubâ'ân. Noduwaghi dâ' kabhâghusân, ollè dâ' ghânjhâr kabhâghusân. Èngèn, ya. Terros, da'iyan ilal huda, tor ngajhâk dâ' ka patodu', ngajhâk orèng dâ' ka bhârâng saè, ngajhâk orèng dâ' bhârâng hidayat. Mon andi' bhârâng lo' abhâjâng, ngajhâk abhâjâng. Mon andi' bhârâng langka ka rèng towa bâlâi, ayo, ayo, jhâ' alabâna. Ngartè Baihaqi. Mon andi' bhârâng kalèro, bâlâi pateppa'. Arè akhlak engko' bi' kakè, mateppa' orèng sè kalèro. Mon ghellâ', noduwaghi orèng dâ' kabhâghusân. Tafid cèng-koncèng bi' bhârâng jhâlèng. Dhuhur ambu abhâjâng, ternyata bhâreng lo' abhâjâng. Tafid wajib mateppa' laonan, ayo abhâjâng, Kè. Ayo cara nga' rèya. Laonan. Artè akhlak rèng Islam. Terros, dza somtin wa tu'adatin. Tor andi' sèfat neng-enneng. Apa artèna andi' sèfat neng-enneng rèng Islam rèya kana'? Rèng Islam rèya neng-enneng bhâdhânna dhâri bhârâng sè lo' parlo. Arè sèfat aslina. Bhârâng mon lo' penting jhâ' kalako. Ngartè? Dza somtin kèdhing kabbhi jhâlèng kana' mata rèya. Wildan kèdhing dan, Wildan. Dani, pasampung mon ngajhi duwâ' rè polo pung sampung. Kèdhing, Cong, kèdhingin. Orèng Islam kodhu andi' akhlak apa? Neng-enneng dhâri bhârâng sè lo' amanfaat. Mon bhârâng lo' amanfaat kakè jhâ' lakonè kèna. Arè akhlak engko' bi' kakè. Wa tu'adatin bân rè-lèrè, rèng Islam lo' lèru kabhuru. Ngartè? Lakonè sè penting teppa' lo' lèru kabhuru. Arè tu'ada nyamana apa? Paghântheng, tasabbut. Iyâ bânnè loading, bâdâ orèng loading bhâi. Orèng lo' ongghâ ka bis kabbhi ghi' pè-tampè lambhina sè ghibâ. Orèng la dâpa' ka Bhângkalan pagghun ghi' dâpa' è romana ghi' lo' kalowar. Arèya sara ghâlun. Arè loading nyamana. Tao loading, Bang, HP mon lèng-lèng. Nah, jhâ' loading, ngartè, Bakhtiar? Mon bhâreng la dâpa' masjid, kakè noro' dâpa' masjid. Bhâreng la padâ mandi, ayo usaha. Kadhâng bâdâ na'-kana' rè dhâddhi orèng sakampong. Bhâreng la marè kabbhi longghâ ka mobil, pagghun ghi' entar ka jeddhing, Abang. Arèya ta' ollè nga' rèya, dârâ. Dâ' iyâ kè jhâ' ru-kaburu. Ngabâi lèncak ru-kaburu, ngabâi rèya ru-kaburu, kaburu rèya, lo' ghântheng. Arè rèng Islam tu'ada. Apa tu'ada rèya? Ihkam wa tasabbut. Paghântheng mon ako-lako, paghântheng hasèlla, dâ' remma jhâ' ru-kaburu, patennang. Arè akhlak rèng Islam, artè. Terros, wa waqarin bân dines. Waqar rè kana apa? Dines. Jhâ' kabbhi kana, lebbi-lebbi kakè santrè ngallè dâri romana, entar dâ' dâlemma pondhuk, arè kodhu andi' akhlak dines. Mon bâri' kakè akatowan èembong, rak-warghâna èembong, jhâ' kabbhi, rak-warghâna èembong, kakè abhârengko' kodhu dâ' iyâ rè. Dâmma artèna, lo' ollè mè-rammè bong-embong, lo' ollè matakerjhâ tang-tatangghâ, lo' ollè alakowan bhârâng sè ta' saè, pakadhun embong lo' ollè. Arapa? Orèng Islam kodhu dines. Artè, oh, ngajhiyâ, jhâ' rènganan pandâ'. Orèng Islam kodhu dines. Oh, apolong bi' orèng saè, orèng seppo, majhâdhi' kèyaè, ayo neng-enneng pateppa'. Jhâ' tonggul to'ot. Jhâ' makartas soko macem rèya. Arapa? Dines. Oh, neng konjhângan, jhâ' patoju' kadhibi', apa nyamana, tonggul to'ot macem rèya, kadhibi'. Arè ca'na rèng Madhurâ lo' dines mon nga' rèya. Mon apolong bi' rèng-orèng, asèla pateppa' pagenna. Ngartè? Oh, teppa' ngajhi, jhâ' tèdung, jhâ' meddhem. Ngartè? Arapa? Dines. Dines apencang tempatta masing-masing. Arè èngèn, arè sèfat rèng Islam, jhelling, dha somtin, andi' sèfat neng-enneng, artèna neng-enneng dhi bhârâng sè lo' amanfaat. Wa tu'adatin, lo' ru-kaburu mon akon-lalakon, lo' andi' sèfat kaburu. Wa waqarin, dines tèngkana. Wa sakinatin, bân tennang, jhelling, jhelling, jhelling. Arè. Arè, tennang, tennang. Bânnè pas la. Lah, lah. Nah, tennang. Sakinah, ketika jhelling tennang ka atè. Jhelling ulama seppo-seppo jhughâna. Ru-ghuru nongko' bi' kakè kèyaè seppo, para ulama, para habaib sè andi' èlmo kabbhi, ha? Macellep ka atè. Enga' rowa rèng Islam. Bâbâna tennang, lo' sombong. Kèng bâbâna tennang, arè coca' sakinah. Qala hasanal akhlaq, tor bhâghus bâbâtek, jhâ' bâ'-jhubâ' bâtek, jhâ' ghi-dengghi ka orèng. Dâ' ka hèwan, ka kocèng, ka mano', jhâ' ghi-dengghi. Bâdâ orèng rè akhlak dengghi lakar. Hèwan èsakè'è, orèng èkadherri'in, tatangghâ èkarèna, lo' nèng ngatèla' rèng nyaman, èkadengghi, lana. Paghântheng akhlak kana' tabi'at. Bân akhlak nè tongghâlla pong-pong nè'-kènè' nga' rèya. Pong-pong ghi' kana' kakè dârâ, bisa pateppa'. Akhlak rè padâ abhungkan rowa. Mon ghi' kènè' pelkot bisa. Arè bhungkana towa, jo. Sabri anu, sabri kabhungkan, sabri kaju tengnga. Aju asal mentat nga' rèya. Bi' Aiman bâri' kaju bhâi talèn. Sè bukka' talèn pagghun cekka'. Enga' rèya akhlak. Mon ghi' kènè' èpaksa ghântheng, ghântheng bi' towa. Tapè mon la towa, paè paghântheng malarat. Aju bhungkana towa salajân. Padâ pabârâ' kabbhi lo' bisa potong, towa la. Pelkot kabârâ' kabbhi rancang lo' bisa. Taon saghini tong dinna' jhâreng langghâr. Pelkot ka dâjâ, pasekken dâggi' dhi budina cekka' ka dâjâ. Akhlak nga' jiyâ. Hah? Èngè'è. Dhâbuna tang ghuru dârâ, "Mon ghunong kennèng ngallè." Artè, "Mon ghunong kennèng ngallè, tapè mon tabi'at lo' nèng mobâ." Ghunong kennèng ngallè, jhelling-jhelling neng jeddhit. Adâ' yallè ghellâ' jhâ' dhâddhi tana, yallè kassa' dhâddhi bâto, bâta. Asalla ghunong jhâ' lobâr. Tapè mon tabi'at èobâ malarat, mon la biyasa ghendhâk, abit sè bi' malarat sè ambu ghendhâk. Mon la biyasa dhân-bâdhân jhubâ' ka orèng malarat dhâggi' sè mateppa'. Dhâddhi dâ' remma, pong-pong ghi' nyar-anyar mondhuk. Pong-pong ghi' omor dhâ-ngodâ lo' sampè' seppo, pasaè tabi'atta. Kèngèng. Wasi'as sadri, qala hadza wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu ta'ala, bâli'in kitab Kifayah sadhâjâ. Dhâddhi, adâ' Khalid terro. Dullah na'-kana' nyar-anyar papolong kabbhi dhâggi' dinna'. Bâli'in tartèbbhâ kètab soro nomer, nèka nomer na'-kana' nèka nè. Dhâggi' dinna' ngartè. Arè nyar-anyar kabbhi bârâmpa neng nalè dong marè na' dhâggi'. Dhuli bâli la merdu, merdu lo' ngarè. Qala rahimahullahu ta'ala, "Fa hadhihil ishruna kullaha, kulluha mustahilatun alaihi ta'ala." Maka dhinèng ka'dinto 20 sèfat, molaè dhâri Adam, molaè dhâri sèfat Adam, fana, hudus, sampè' ka budi, sampè' dâ' sèfat abkam, arè sadhâjâna kèna arè sèfat mohal attas Allah Ta'ala. Wa'lam, bân onènga sampèyan, anna dalila kulli wahidin, arèna arè bâng toraèn, komaèn, engko' ambu berarti rè koma naon maca. Dhâddhi mon ngaso' dâ' kèyaè kèna patao, onjhur dâtengnga. Ollè bânta kan dinna'. Ollè bânta laèn. Sèngghâ ètemmo bi' kakè arè ma'nana kalimat rèya. Arè ma'nana kalimat nga' rèya. Engko' mon maca kètab, kèngèng bi' kakè kètab rè. Karna kètab rè sè èaso' bi' kakè dhâggi'. Ha, ngartè. Wa'lam, bân onènga sampèyan, anna dalila kulli wahidin, saongghuna dalil sabbhân-sabbhân sèttong minal isyrinal wajibati, dhâri sèfat sè 20 sè wajib, dalil wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawaditsi, qiyamuhu bi nafsihi, wahdaniyat, qudrat, iradat, ilmu, hayat, sama', basar, sampè' ka budi. Arèya kèna dalilla apa? Yutsbituha lahu ta'ala, sè anteppaghi ponapa dalil dâ' 20, panèka anteppaghi ponapa dalil dâ' ka Allah Ta'ala. Dâ' 20 lahu è kandi Allah Ta'ala. Dhâddhi dalil rèya, dalil sè anteppaghi, dalil sè wujud apa? Panèka kèyaè. Arè dalil anteppaghi dâ' ka wujud. Dâ' iyâ kèya secara otomatis, wa yanfi anhu diddaha. Bân matadâ' ponapa dalil anhu dhâri Allah, diddaha dâ' lalabâna sè 20. Dhâddhi, dalil sèfat adam, Allah Ta'ala mohal andi' sèfat adam. Adam ko adâ'. Adam lalabâna wujud. Apa dalil sèfat adam? Dalil sèfat adam jhâ' mohal ka Allah, persis bân dalil sèfat wujud jhâ' wajib ka Allah Ta'ala. Ya. Qala hadza wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Bân saterrossa rèya. Dhâddhi dalil sèfat hudus, dalil sèfat baqa, dalil sèfat qidam. Arè ingin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu ta'ala, "Wa anwil khuruja minas sholati," bân aniyata kalowar sampèyan dhâri bhâjâng. Arè dhaif, khilaful aula, è madhab terjering. Imam Ghazali sala sèttong dhâri ijtihadân neng kitab Bidayah, orèng mon abhâjâng, jhâ' kabbhi, arè malè paham lafal kitab. Apa artèna "Wa anwil khuruja minas sholati" rèya? Imam Ghazali bân sabâgiyân biyah bâdâ laènna. Imam Ghazali bân sabâgiyân sakonè' dhâri ulama Syafi'i adhâbuwâghin orèng mon abhâjâng san ngolok salam nangghing aniyat kalowar dhâri bhâjâng. Dhâddhi sè lènga bhâjâng, mon Ghazali, adâ. Ketika "Innaka Hamidum Majid," padâ, yâ. Assalamu, Ketika assalamu, abâ' kodhu sadar bân tao bân asajjhâ jhâ' engko' kalowar dâri bhâjâng. Arèya Imam Ghazali. Tapè ngèn sè mu'tamad ta' osa, ta' osa niat kalowar bhâjâng, la salam la cokop. Bân arèya bahaya. Mon dhâggi' niyadhâ ngadâ'ân bi' salamma, bhâtal bhâjângnga. Ghi' lo' ngoca' as, atèna niat kalowar dâri bhâjâng, bhâtal, dâ. Nah, Imam Ghazali sala sèttong dâri ijtihadda sè menganjurkan orèng mon ngolok salam aniat kalowar dâri bhâjâng. Molaè bilâ? Dâri hamzana assalam sampè' mimma assalam. Warahmatullahi wabarakatuh sampè' lafal wabarakatuh. La, ta' osa, ayo kita la jhâlân biyasa. Wa anwi salama ala man ala janibaika. Aniyata sampèyan dâ' ngolok salam attas orèng sè bâdâ è kanan kacèra sampèyan. Minal malaikati, dâri malaèkat bân orèng Islam, arèya khilaful aula, tadâ. Khilaful aula. Wa illa biyasa, ngolok salam biyasa. Dhâddhi Imam Ghazali merekomendasikan dhâbu dinna' apa kana' jhelling, jhelling. Kakè ketika ngolok salam, "Assalamualaikum," aniat ngolok salam dâ' orèng bun kanan aja. Dhâggi' mon atolè kacèr, ngolok salam dâ' orèng bun kacèr. Lah sè mu'tamad ta' osa, tako' kakè aniat lo' ngalakona rukun bhâjâng, bhâtal dhâggi'. Pas kèng niat ngolok salam ka orèng, bhâtal. Arèya mon ngalakona dhâbu sè dimma dianjurkan ketika ngolok salam, aniat ngolok salam dâ' di kananna, ada dua. Aniat ngalakon rukun bhâjâng serta niat ngolok salam. Purusa. Amma kèng aniat ngolok salam malolo, bhâtal bhâjângnga kakè. La mèla bi' ulama, la ta' osa rèya, ta' osa. Ta' osa niat kalowar, ta' osa ngolok salam dâ' orèng pèngghir kanan kacèr. Arèya bânnya' ulama, tapè sabâgiyân kènè' dâri ulama, togghulâ Imam Ghazali bân laènna, mon ngolok salam aniat kalowar, mon asalam niat ngolok salam dâ' pèngghir kanan, pèngghir kacèr. Wa hadhihi hay'atu sholatil munfaridi. Dhinèng ka'dinto panèka partèngkana bhâjâng orèng kadhibi' dâri adâ', jhâ'. Carana takbir èbâlâi bi' Imam Ghazali, angka' pa'-dâpan sekian, sekian, sekian. Pas maca du'a iftitah bâlâi-bâlâi, soro nondhu', soro pakhoso', soro buwâng kabbhi pèkkèranna laènna bhâjâng, soro pateppa' Fatihana, sana ruku' èbâlâi carana ruku', soro negghu' kèto' otabâ jhâ' perghem. San i'tidal, èbâlâi i'tidal, kan lengkap. Berapa hari menjadi kita? Carana bhâjâng. Khalid sakè' polè, terus. Arèya kan, arèya carana ngabhâjâng, pateppa'. Wa imadus sholatil khusyu'u, dhinèng pang-pangabhâjâng panèka khoso', wa hudurul qalbi, bân konsentrasina atè. Arèya hudur nyamana hadir atè ko apa? Atè fokus. Konsentrasi jhâ' kakè teppa' ngabhâjâng. Patèngghiyân kana' dâmma, patao jhâ' kakè teppa' maca Fatihah. Patèngghiyân polè, tao dâ' ma'nana Fatihah. Patèngghiyân polè, menghayati bânnè karo ghun tao dâ' ma'nana Fatihah. Arèya khoso' nomorna. Khoso' palèng mabâ. Khoso' rèng awam engko' bi' kakè apa kana' orèng awam. Sè penting teppa' bâcana pas neng-enneng bâdâna. Jhelling rè. Neng-enneng papateppa' bâcana. Jhâ' aghulâ. Ajhâ' khoso' la. Arèya khoso' palèng mandhâp. Sè atessan polè, Kèyaè. Neng-enneng bâdâna, teppa' bâcana, pas sadar jhâ' teppa' ngabhâjâng. Kaulâ lo' onèng dâ' ma'nana tahiyat, tinggal lo' anapa. Kaulâ lo' onèng dâ' ma'nana Fatihah, Kèyaè, tinggal lo' anapa. Lo' sempat ajhâr, kaulâ towa nga' nèka pon. Sè penting abhâjâng, jhâ' aghuliyân, paènga' jhâ' kakè teppa' ngabhâjâng, ajhâ' khoso' la. Bisa jadi arèya pangkat engko' bi' kakè kana'. Nomor dua. Bâdâ nomor tello' satesan. Apa? Ngartè dâ' ma'nana bhâjângnga. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tao jhâ' ma'nana? Dhinèng sadhâjâna pojhi panèka kaghung Allah. Ar-Rahmanir Rahim. Paham jhâ' artèna? Sè maha aparèng nè'mat, sè aparèng nè'mat rajâ tor sè aparèng nè'mat kènè'. Paham? Maliki yaumiddin, sè ngaratonè neng arè aghâma, arè kiamat bâgi. Arè tingkat satèngghiyân, sala abâ'na ngenneng bâdânna, teppa' bâcana, sadar jhâ' è dhâlem bhâjâng, pas ghi' ngartè dâ' ma'nana lafalla bhâjâng. Bâdâ satèngghiyân polè. Apa? Neng-enneng bâdânna, teppa' bâcana, ngartè, apa, sadar sè abâ' abhâjâng, pas ngartè dâ' ma'nana bhâjâng, tao. Tao, paham. Apa nyamana ngartè? Ar-Rahman, bismillah, kalabân nyebut, tao ma'nana. Pas ghi' apa kena? Pas menghayati, tadabbur. Bismillahirrahmanirrahim. Tao jhâ' ma'nana kalabân nyebbhut asmana Allah sè aparèng nè'mat rajâ, sè aparèng nè'mat kènè'. Tapè kaulâ ketika maca nèka, Kèyaè, enga' dâ' nè'mat sakabbhiyânna. Arè ngolli la arè kana. Arè bânnè pangkat engko' bi' kakè. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tao jhâ' artèna sadhâjâna pojhi panèka kaghung Allah. Semua bentuk kebaikan, penghormatan, puja-pujian kepada siapapun, arè hakikat hanya milik Allah. Tao, ma'nana tao, tapè lo' bisa menghayati. Tapè ketika kakè abhâjâng, "Alhamdulillahi rabbil alamin," enga' sadhâjâna kabhâghusân nèka andi' Allah. Arè tèngghiyân polè. Ngartè? Dhâddhi khoso' rèna bârâna. Langko' bi' kakè mon pangkaddhâ nomer duwâ' dâri bâbâ, jhâ' ongghâ dâ' nomer tello' lo' kèra bisa. Jhâ' lo' matello'. Mon pangkaddhâ kakè nomer tello', jhâ' pa' maempa'. Ayo la neng-enneng neng bâbâ, bâ, napa' pangkaddhâ engko' kakè bâbâ. Lo' bisa jhâ' paksa'aghi. Terro khoso' togghul ka'issa lo' bisa. Bânnè alamma kakè. Mon kakè SD, jhâ' B mè' SMP, ngartè? Mon kakè SMP, jhâ' A mè' SMA. Mon kakè ghi' asakola SMA, jhâ' wa mahasiswa. Pa-apa nyang pangkat masing-masing. Ngartè? Ajhâr ghân sakonè', malè bisa ongghâ pangkat ka attas, ka attas, ka attas, ngartè? Khoso' cem-macem. Arèya. Wa imadus sholati al-khusyu'u, panèka khoso'. Wa hudurul qalbi, bân konsentrasina atè, ma'al qiraati, asarta beccè'na bâcaan, wa dzikri, bân dzikkiran. Dzikir apa? Rabbighfirli warhamni, bân salaèn, subhana rabbiyal a'la, bitafahumi, kalabân paham. Bânnè kalabân onèng, mon onèng cokop bukka' kitab Safinah, dissa bâdâ ma'nana kitab. Tapè bitafahum, paham. Maliki yaumiddin. Ketika nyebbhut Maliki yaumiddin, enga' ka mahsyar bân saèssèna. Enga' dâ' tèmbhângnga amal, enga' dâ' ka manossa, enga' jhâ' Allah sè negghu' kabâdâ'ânna. Betapa agung Allah negghu' dâ' arè kiamat, dhunnya pèyang Allah Ta'ala kabbhi. Kassa' kana'. Betapa Allah Maharaja, Malik sè ngaratonè, makanè rèya, makanè rowa, règgu dâri sè kènè' sampè' sè rajâ, sè binè', sè lakè', sè towa, sè kènè', sè èpakan èdhâ'âri kabbhi bi' Allah. Hèwan dâri sè kènè' sè rajâ, ghâjâ' ghâghâ' Pangèran. Kalèbun kèng nè'èrin, adhâ'ârin ra'yat 500 bighi' lo' kabbhi. Masya Allah, kalèbun saè, kalèbun berjaya, ha? Kalèbun kèng ngaspal embong. Dâri embong ka sakadhâjâ lao', Masya Allah, ya alem. Kalèbun kèng maaman carok sakalèyan, Masya Allah, ya alem. Kalèbun adu'um bherrâs sakalèyan du kalè, ya alem. Padahal bherrâs embong kabbhi bânnè dhidhibin dâri attas. Ya alem sakalèyan. Padâ ramma mon Allah. Sè negghu' alas, tasè' bân saèssèna, ghunong bân saèssèna, manossa towa kènè' lakè' binè' apajâng Allah. Apa lo' patot ya alem? Maliki yaumiddin. Ah, kassa'. Mon orèng wali kassa' kana'. Mon kopi kakè cokop Maliki yaumiddin. Allah sè ngaratonè cokop la ghânjiyâ. Pas dulla, pas lima wali ya. Rèwèl la. Rèwèl, nangkèn bâlâbâk. Ah, cokop, ta' osa nga' neng pangkatta masing-masing, ngartè? Tapè jhelli mon khoso' nga' rèya. Wa qala al-Hasan, khoso' rèya kèna mon tamancep, ètobi' lo' sakè', èpoppo lo' èghâressa. Khoso' ka Allah. Ha? Arèya èngèn. Sayyidina Urwah. Arèya èkerra' sokona è bâktona solat. Dhâddhi lambâ' tabi'in dârâ. Ketika sèttong bâkto ètemmo panyakèt, sakèng satèya kencing manis kana'. Sara. Bi' sapa nyamana Sayyidina Umar ibnu Abdul Aziz ngèrèng kerra' kèyaè. Bi' kaulâ ngalakè dokter sè ghântheng, dâteng dokter ghântheng, bi' orèng 10. Bi' Sayyidina Urwah kaulâ onèng. Nèka dokter, kèng onto' napa orèng sè 10? Sampèyan aghi' tegghuwin tako' sakè'ten. Kaulâ lo' endâ' tegghuwin. Paèbir-nebbir, èbiyusa, lo' endâ' kaulâ tako' lo' enga' ka Allah Ta'ala. Akhèr dâ' remma antos ghi' kaulâ abhâjângnga. Abhâjâng duwâ' raka'at, artè dârâ ketika asolat, ètegghu' bi' dokter, paèghârâji. Lambâ' ghi' adâ' operasi tonga èghârâji. Lo' aghuliyân sama seka. Sama rèng olok salam paèkala' astana, paèkala' soko, demi Allah, satèngka'an, tekka' satèngka'an kaulâ lo' tomana ma'siyat bi' soko kaulâ. Sayyidina Urwah. Kor andi' ghuru lambâ' èkerra'a sokona dârâ. Engko' ngèbâ kètab carèta samporna, èghibâ ka ajunna èbâca molar kèyaè. Èko pasabbhâr, Siti, alam bânnya' ka'dinto orèng sè sara'an bi' kaulâ bân ajunan. Molar. Artè? Arèya èngèn arè khoso', mon khoso' tamancep lo' ngèdhing pa-apa. La engko' ghândhi mabi' kakè, ayo ghânjiyâ la. Wa qala Al-Hasan Al-Basri rahimahullah, adhâbu Imam Hasan Al-Basri rahimahullah, bânnè Hasan Basori, Hasan Basri. Ngartè? Al-Hasan Al-Basri, Al-Basri, Basra, kota Basra. Sapa nyamana Hasan Basori? Lah, Hasan Basri. Ngartè? Rahimahullahu ta'ala, "Kullu sholatin la yahduru fihal qalbu fahiya ilal uqubati asra'u." Dhinèng sabbhân-sabbhân bhâjâng, la yahduru fihal qalbu, sè ta' khoso' è dhâlem bhâjâng ponapa atè, fahiya, dhinèng bhâjâng dâ' ka sèksaan panèka lebbi tandhes. Arè mon orèng tèngghi kèra. Arè dhâbu jhâ' umum, yâ. Arè dhâbu jhâ' umum. Dhâbuna Imam Hasan Basri, bhâjâng mon lo' khoso' dârâ, ceppedhân sèksana tèmbhâng ghânjhârânna. Arè bhâsa tèngghi. Ngartè? Ponapa artèna jhelling, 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 jhelling? Orèng rèya jhân tamancep ka Allah Ta'ala, sajân tèngghi pangkaddhâ ka Allah, mon kakè lo' khoso' bi' Allah sajân èpanglo. Padâ bi' apa, kana'? Tong, duwâ', tello', empa', lèma', sapertama rèya orèng sè palèng semma' ka engko'. Santrè palèng semma' ka engko' rèya. Tong, duwâ', tello', empa', lèma'. Arè sè aladhinè engko', arè sè masyaallah ngarèna tang engko' odi'ân rèya. Santrè. Engko' lebur dâ' rèya, arèya lebur ka sèngko'. Sèttong bâkto, sapa nyamana Baihaqi èkatèla'a kaosan dinna' nyamperrang. Engko' neng atè tempur, "Adhu, Baihaqi sareng la tang bhâreng mè' ghi' alako nga' rèya." Tapè laèn mon sè nomer duwâ', nomer tello', nomer empa' sè è budi dhisa, makè pabângkèngan dinna' engko' palèng neng-enneng. Biyasa santrè. Tapè mon kakè dârâ, orèng la semma' ka sèngko', bân arè bâdâ è adâ'na tang panèngal, paghi' alako nga' rèya. Bânnè dhusa, enjâ' bânnè dhusa kakè akaosan. Kèng engko' tampuruwân, samastèna kakè lengngan lanjhâng, samastèna kakè rè selendhangan, samastèna kakè rè asur. Bânan, samastèna kakè la mè' potè, ah, mè' alaosan. Arè sè maksod orèng mon tèngghi kennal ka Allah, bi' Allah Ta'ala mon lo' khoso' èpanglo. Bânnè kèyaè, nèka berarti mon lo' khoso' kan ceppetan sèksa, padâ ma' kaulâ sè abhâjâng. La, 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 bânnè rèya artèna. Ngartè? Coma èngèn, ayo kita usaha khoso'. Arèya artèna dhân ko' bi' kakè èngèn. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bân adhâbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innal abda la yusalli sholata fala yuktabu lahu minha sudusuha wala usyruha." Songghuna sèttong kabulâ hamba, yèkti abhâjâng dâ' sèttong bhâjâng, maka ta' èghânjhâr otabâ ta' ètolès èkaandi' kabulâ, minha dâri bhâjâng, ponapa saperennema bhâjâng, wala usyruha bân ta' saperpolona bhâjâng, wa innama yuktabu lil abdi, pastèna ètolès artèna èghânjhâr èkaandi' hamba ghellâ', min sholatihi dâri bhâjâng hamba, biqadri ma aqala minha, kalabân sakadâr bhârâng sè enga', aqala ko' enga'. Otabâ sè khoso' pasèra orèng minha dâri bhâjâng. Arèya iyâ. Arèya ma'na dhahir. Kèdingin. Ghân dimma khoso' kakè, ghân jiyâ ghânjhâr kakè. Jârèya ngabbhi engko'. Pangkat engko' bi' kakè kana apa Ferdi, khoso' engko' bi' kakè, mon abhâjâng neng-enneng, pangkat nomer 2, di bâbâ. Mon abhâjâng neng-enneng, pas bâcaan pateppa', pas enga' jhâ' kakè teppa' abhâjâng. Cokop la, yâ. Bismillahirrahmanirrahim. Enga' jhâ' kakè teppa' nyembhâ Allah, cokop. Lah, ghân dimma enga' kakè, ghân jiyâ ghânjhâr. Kafir abhâjâng mèngko' maghrib. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Enga' jhâ' teppa' nyembhâ Allah. Iyâ, tok. Dâri alhamdulillah sampè' innaka hamidum majid, enga' kebbal. Enga' dâ' embi' sè èpangghâr è adâ'na langghâr rowa. Kamarra. Enga' dâ' kèdi' malem Jum'at ngorès jeddhing. Ah, lo' enga' sama sakalè. Sampè' ngolok salam. Dâ' remma, bhâjâng essa, ghânjhâr cokop bismillahirrahmanirrahim. Arapa? Karna kakè sè tao, sè enga' jhâ' kakè abhâjâng teppa' bismillah, laènna hayal. Tuh. Dhâbuna para ulama, orèng kor ghi' usaha, Ferdi abhâjâng. Sapa nyamana Dani bi' Wildan berjamaah. Allahu Akbar. Wildan ngola takbir langsung aghâbâr bal, sabâna virus èpak-tèpak dinna'. Pabâli polè ka bhâjâng pèkkèr. Dani teppa' takbir, Allah langsung embi' è adâ'na pondhuk paddhâng. Pabâli polè ka dâlem bhâjâng. Dhâggi' maca soratan pandâ', enga' dâ' ka SMP-na. Sè Wildan enga' dâ' ka sè èkèrèma. Pabâli polè. Enga' kalowar, pabâli polè ka bhâjâng. Selama kita usaha tarik ulur keluar di bhâjâng, pamaso' polè, enga' kalopes abhâjâng, pèenga' polè jhâ' teppa' bhâjâng. Sadhâjâna bhâjângnga èangghep khoso'. Iyâ, ngartè. Bi' Allah èangghep khoso'. Laèn hasbi, Allahu Akbar, langsung embong dâ' ka kampa' sè kènè. Embong sè dâ' ghâgghâr padâ, ya lantor karep ajiyâ bhâjâng adâ' ghânjhârân sama sakalè. Mon ghi' usaha khoso', tekka ghellâ' kalowar maso' di bhâjâng pèkkèranna, makè tolès khoso' kabbhi. Qala hadza, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Bâ Fadl dârâ. Qala rahimahullahu ta'ala, "Wal kadzibi," bân ghendhâk. Orèng mon marè ngomong sonnat awudu. Jhâ' mon ngomong la malem kita marè janji sepakat kodhu jujur. Lo' ollè mong-ngomong, ngartè Rizkon. Rizkon mon dâri dâjâ, pas ètanya'aghi, "Di kamma Rizkon?" "Dâri dâjâ." Lo' ollè ngoca' di lao', ngomong. Tafid mon dâri dâjâ, lo' ollè ngoca' mor dâjâ kèyaè. Èsalèpèyaghi sakonè' bhâsa, lo' ollè. Engko' lo' endâ', lo' bhuto arèya. Ayo, pajujur. Èngèn, pajujur. Kajujuran rè sè narèk dâ' akhlak bhâghus, Bakhtiar. Pajujur. È dâlem jujur bâdâ kasalameddhân kakè. Makè masalah kakè. Jhâ' ghendhâk, è ghendhâk rowa bâdâ kacaan kakè. Makè nyaman san ghendhâk. Urusan ghendhâk kèya bi' orèng lo' jhâ'. Urusan ghendhâk bi' orèng èangghep arè èstona kèna' bâlâ. Jhâ' ghândhâk lo' lebur. Dâri kaghândhâghân ombâr sadhâjâna kamonafikan. Dâri kaghândhâghân ombâr sadhâjâna ma'siyat nya'-bânnya'. Ta' kèng polana ghândhâk ka abâ' dhibi', makè kadhibi' ama'siyat. Ta' kèng polana ghândhâk ka abâ' dhibi', arasanan. Ta' kèng polana ghândhâk ka abâ' dhibi', ama'siyat bi' kopèngnga, bi' tana. Dhâbuna Syekh Muhammad Ismail Utsman Zain, "Pajhujhur, yâ, san jhujhur rè ghântheng akhlakka dhâggi'. Pajhujhur, terro dhâggi' san jhujhur teppa' akhlakka." Orèng jhujhur lo' monafèk, tampil apa adanya. Orèng jhujhur lo' jâ-ngajâ, terro apa bhâi, arè jhujhur nyaman. Odhi' nyaman, tennang. La orèng mon ghândhâk èsonnataghi awudu dâri jhubâ'. Sonnat. Lo' bhâtal wudu. Bâdâ orèng ghândhâk è andi' wudu, ayo, wudu polè. Otabâ bâdâ orèng la kalo andi' wudu, ghândhâk nèka sonnat awudu. Bâri' sebbhuttaghi bârâng sè sonnat awudu. Nomer sèttong apa kana' sè sonnat awudu? Marè acandhuk, marè dârâ èlongan, marè ngantok, ngantok rè lo' bânnè tèdung. Ngartè? Marè tèdung toju', marè ngota, marè aghâlagghâk è bhâjâng, marè nyeddhing adhâ'âr bhârâng sè nyeddhing ka apoy, satè, dhâghing, bân samacemma èghuring. Dâ' iyâ ka marè ngakan dhâghingnga onta, marè mangmang, apa engko' bhâtal yâ, bânnya' sonnat awudu. Marè arasanan, sonnat awudu. Marè du-ngaddhu, sonnat awudu. Marè ghândhâk, sonnat awudu. Terros, wasyatmi bân apèsowan. Sonnat awudu. Jhelling kabbhi kana'. Jhelling. Saporana Nabi. Sibabul muslimi fusuqun. Orèng apèsowan dâ' rèng Islam rè dhusa kana', dhusa rajâ. Sabbhân rè dhusa rajâ. La satèya bânnya' orèng bhâjhelling, orèng lo' sadar, apèsowan èghâbây pa'-salpa'. Bi' ulama, mon la pèsowan marata, dântè' kiyamat. Artèna tatengnger rajâna kiyamat, tatengnger kiyamat. Pèsowan napa, Kèyaè? Sè èkoca' apèsowan nèka kana' nyèfèdhin orèng kalabân hèwan sè lo', kalabân sèfat sè ta' samporna. Imma sèfat manossa sè èkoca'aghi sèfat jhubâ' dâ' orèng laèn, otabâ ngangghuy hèwan sè èna. Orèng koca' hèwan rèya, orèng koca' hèwan rowa. Bân apèsowan panèka kodhu ka orèng, Bahtiar, makè dâ' loncèngnga. Loncèng èpèsowè, so. Ta' kèngèng. Makè ka embi', embi' è adâ'na langghâr, yâ. Pèpèsowè, ta' ollè. Lambâ' bâdâ rèng binè' apèsowan ka onta, ontana dhibi'. Bi' Kanjeng Nabi, "Da'uha fa innaha muntinah." Nyèngghâ onta jâ. Ajâ bâceng la onta marè laknat ghi' buru bisan dhi'. Mèlana hèwan, hèwan apa nyamana? Patè', ngartè kana'? Anjing. Arè kalèmat pèsowan mon ko' bi' kakè bân neng manossa sakabbhiyânna. Jhâ' pèsowè makè mobil dhibi' polana sè mogok pèsowè. Sepèdana dhibi' pèsowè. Arè cebbhut berkana bi' Allah. Artè, jhâ' apèsowan terro. Bân satèya ghâbây salpa'. Kalèmat anjing èbuwâ'na N bi' G-na èobâ R, anjir. Harus maksod jiyâ pèsowan, padâ terro. Sakabbhiyânna, bânnya' sakabbhiyânna. Bânnya' orèng, sabhântar kadhâng abhunto' rèya. Arè kafasikan. Dhâddhi jhâ' ral-viral bhârâng, jhâ' ro'-noro' bhârâng sè ral-viral, yâ. Karena bânnya' perkotaan, dhâddhi mohon maaf sè bânnya' perkotaan, li'-ali' sè dhisep, arè bânnya' tuh. Otabâ kita sè neng luar, yâ. Pantas konè anjir, arè sabbhun terro. Arè larang neng aghâma. Jhâ' sampè' ta' ngoca' nga' rèya. Orèng mon ngoca' nga' jârèya, arè sonnattaghi awudu. Wal kalamil qabihi, bân oca' sè jhubâ'. Arè nè'-binè' lebbi-lebbi bi' ngartè HP kadhâng, ya Allah. Oca' apa, roh? Nyo'on sapora ghâllu, lo' ollè, lo' ollè, lo' ollè, kèng ghâllu mon lakè', ghâllu mon lakè'. Binè'. Binè' lo' lebur terro, yâ. Caca' sè ghellâ' rowa, orèng Islam akhlakka sakinah. Sèpa' teppa', dha somdin. Bhârâng lo' amanfaat lo' èkalako. Satèya bhânta apa? Kan bânnya' è HP kadhâng rekaman, na' ropa orèng nelpon ghâttongnga, binè' nelpon karèya. Adâ' bhânta apa sè lo' kalowar dipèsowan. Rèng Islam lo' andi' akhlak na' rèya. Aghâjâ' èatorè kèng pèsowan panyèngghâ. Maja ghellâ' ghellâ'. Ngoca' patè', ngoca' rèya, arep jhâu, dârâ, lèsanna kakè bâbersè dâri rèya, ngartè, Ferdi? Bibir duwâ'na kakè jhâ' pangoca' rèya. Ngartè? Ngartè, Inung? Èngèn. Ngartè, Faik? Marangtung? Èngèn, ca' pèsowan, makè dâ' hèwan, makè dâ' sandal dhibi', ca' pèsowan. Wal ghadabi, bân marè pegghel, sonnat awudu, marè atokar, marè abâ' mangka' sowara, makè marè pegghel, sonnat awudu. Wa li iradatin naumi, bân karna akarebbhâ tèdung, orèng mon asarèna sonnat awudu, niyat biyasa ghâtèla, nawaitul wudu'a li raf'il hadatsy, biyasa. Ngartè? Dâ' remma orèng rè sonnat tèdung, è dâlem kabâdâ'ân andi' wudu, dâ' makè mon nyèddhing ka binè tanang soko kèdingin. Ca'èpon ulama, bâdâ wudu nyèddhing rèng binè lo' bâtal. È madhab Syafi'i, apa karna wudu orèng sè tèdungnga? Mon kakè sè awudu karna tèdungnga, makè nyèddhing binèna lo' bâtal wudu, sèngghâ makè tèdung è dâlem, makè ngèddhâ, sang ngèddhâ atolès orèng tèdung andi' wudu, makè nyèddhing ka binèna. Dhâddhi madhab Syafi'i, bâdâ wudu makè nyèddhing rèng binè' lo' bâtal. Apa? Orèng sè awudu karna tèdungnga, pas asarèn bi' binèna, nyèddhing sokona, lo' bâtal wudu. Tapè èngèn lo' nèng ngangghuy. Panyèddhingnga Qur'an, pas abhâjâng lo' ollè. Ngartè? Bâtal wudun, kèng lo' bâtal wudun, kèng lo' nèng ngangghuy. Wudung sè abâgâna, wudung orèng sè awudu karna tèdungnga. Qala wa qiraatil Qur'an, bâli samponna maca Qur'an, wal hadits bân hadits, wal dzikri bân samponna dzikir, wal julusi fil masjid bân toju', wa qiraatil Qur'an bân amaos Qur'an. Orèng mon maca Qur'an, sonnat awudu. Kaulâ andi' wudu, kèya marè awudu, kaulâ marè abhâjâng, maca Qur'an, sonnat awudu polè. Ada tera. Mon maca Qur'an, ghun ghi' negghu'. Makè lo' andi' wudu ollè, tapè sonnat awudu. Maca hadis rè kèya, dzikir rè kèya, kakè dzikir tahlil jâ, sonnat awudu tera. Wal julusi fil masjid, bân neng-enneng è dâlem masjid, kaulâ kèng terro toju' masjid, sonnat awudu. Kèdhing kabbhi, mon maso' ka masjid, jhâ' kaloppaè niyat iktikaf, ngartè? Niyat kaulâ iktikaf, kakè kan ngajhi bi' engko'. Niyat iktikaf, ya, niyat kaulâ iktikaf. Rajâ, jhâ' kaloppaè la. Jhâ' kaloppaè kakè ngajhi sajjhâm dissa' masjid. Niyat iktikaf, jhâ' kaloppaè. Pas sonnat awudu. Dhâddhi mon hadis bân dzikir nga' rèya, orèng mon ngajhi sonnat andi' wudu. Nga' kakè ngajhi satèya. Sonnat andi' wudu terro. Jhâ' sampè' lo' andi' wudu mon ngajhi la, ha? Lo' andi' wudu la. Alo andi' wudu wi. Andi' wudu ongghu wi. Wi. Sar èngghi rajâ bhâi. Sènga' pandi wudu la. Mon ngajhi pandi wudu tera. Engko' lo' toman ngajhi lo' andi' wudu tera. Salama engko' mondhuk ataonan lo' toman ngajhi lo' andi' wudu. Hah? Ètèngghina para' 6 taona. È Mekka para' 8 taona. Arè ko' mostè andi' wudu. Lo' toman ko' ngajhi lo' andi' wudu. Artè, ngajhi kitab ngarè. Andi' wudu mon ngajhi la, jhâjhâl. Wal mururi fihi, bân nyabrang è dâlem masjid. Kèng lèbât kèyaè sonnat andi' wudu. Ayo wudu, hulul nyabrang lagi. Wa dirasatil ilmi, bân ngajhi èlmo, ya. Mon ngajhi pandi wudu. Wa ziyaratil qubur, bân ziarah kobhurân, kaulâ ziarah dhâggi' Kemmès kè dâ' kobhur embu', sonnat andi' wudu. Ngartè? Wa min hamlil mayyiti wa massihi, bân dhâri mèkol mayyit, bân nyeddhing mayyit. Orèng mon mèkol jenazah, otabâ marè nyegghu' jenazah, sonnat awudu. Faslun, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah alaina futuhal arifin wa faqqihna fid din waj'alna ulama'a amilin hudatan muhtadin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma jahilna. La taqta'na 'anil ilmi biqati', la tamna'na 'an hubbi mani', wakfina syarral qawati'i wal mawani'. Aghnina bil ilmi, zayyinna bil hilmi, akrimna bit taqwa, jammilna bil afiyati fid dunya wal akhirah, rabbal alamin. Allahumma ihfazna واحفظ أهلنا واحفظ ذرياتنا واحفظ خدامنا وطلابنا وأصحابنا هؤلاء المتابعين المشاهدين، احفظهم من الأمراض يا الله، واحفظهم من الشرور والآفات، واحفظهم من الصم والعمى والبكم والجنون والجذام والبرص وسيء الأسقام والأمراض والأوجاع والآلام والآفات والآهات وسيل وحر وحرق وغرق وقتل ونهب وزلزلة وتسونامي كهربائي انفجار طوفان وحية وعقرب ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها، واحفظه من شر كل ذي شر، شر الجيران وشر الطوفان وشر سوء ذي شر، شر كل ظالم وحاقد وماكر وغاصب وسارق ومغتصب وكارثة وحادثة وبلاء يا رب العالمين. ارزقهم مكارم الأخلاق، وارزقهم يا الله الكلام الطيب، وارزقهم يا الله السمت الطيب، وارزقهم علما نافعا وأخلاقا كريمة، وقلبا عقولا ولسانا سؤولا، وقلبا كبيرا ولسانا ذاكرا، وارزقهم الإخلاص في العمل يا رب العالمين، وارزقهم فهم النبيين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم اشرح صدورهم ونور قلوبهم واقض حوائجهم ويسر أمورهم، وارزقهم يا الله زوجا صالحا كريما تقيا، وارزق كل واحد منهم ذرية صالحين علماء عاملين يا أكرم الأكرمين. اللهم من كان منهم مريضا فاشفه، اشفهم يا الله من مرضه. اللهم اشفه، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين شفاء كاملا لا يغادر سقما ولا ألما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. غير المغضوب عليهم. Atur mencari kol 9 korang saparapat, engko' molana. Bânnè engko' ongghâ, engko' maca. Dhâddhi dzikir molaè nga' 9, nga' 9 15 mennit dzikir, kol 9 korang saparapat engko' molana. Ngartè, ta'? Ayo, korang sajjhâm, ayo keluar. Adon. Khair, kawan, selamat pagi semua. Èngghi hari Sabtu, pola rassa hari Minggu mangkèn, yâ. Ayo, Amalia. Khair, insyaallah. Marè pèssèna bâdâ, Dul? Èssè bârâmpa, jâ? Ghenna'. Ghenna'? Lo andi' otang polè engko'? Yâ, Dul. Untuk sè komputer. Dul, dul, jadi makan satu. Nanti dulu. Ahmad Forever. Antar saya putrana. Iyâ, Dul. Ayo, kala'. Ayo, kala', kabbhi kala'. Bismillah. Khair, insyaallah, orèng seppo, jhâ' terlalu memikirkan èngghi. Jhâ' terlalu memikirkan. Tapè ketika bâ'-abâ'na kabâtèr ghâllu, pèkkèran ghâllu, nèka biyasana asambhung bân ana' ghi' sè pondhuk, nèser, mereka akan gelisah ketika kita gelisah. Mereka akan susah ketika kita susah. Dhâddhi, patennang pèssè, Pak. Ngartè? Jâgâ aja. Jâgâ aja, deh. Terrong jâgâ aja. Hamidah, selamat pagi, sepagi juga, ghi. Amin, amin. Sè ka'dinto Amalia, mator sakalangkong, Cak Muhni. Mator sakalangkong kabbhi. Selamat pagi, ikhwan. Berkah, selamat beraktivitas. Silahkan, silahkan. Zihak. Zihak. Kiai, setelah subuh jamaah biar dapat pahala umroh, apa saja syaratnya? Adzikir sampè' ombâr matahari. Pas neng-enneng, pas terros sampè' ombâr matahari 16 mennit. Marèna kabhâjâng dua rakaat, cokop. Oh, lopè saya, ya, nomor terus. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, puasa tuh deh. Cokop, cokop. Cokop. Dhâddhi berjamaah, pas adzikir sampè' 16 mennit, sampon ombâr matahari, pas abhâjâng dua rakaat. Itu sholat dua rakaat apa saja. Kanjeng Nabi lo nyebut nama walèt motè, Mas, mator sakalangkong. Dhâddhi hadisnya, "Man shalla subha fi jama'atin," harus sholat subuh dan berjamaah. "Tsumma yaq'udu yadzkuru, tsumma qa'ada yadzkurullaha ta'ala hatta tatlu'a syams." Dan berzikir sampè' 16 mennit, sampon matahari ombâr. Kenapa kami maknai seperti itu? Karena mon polong bi' hadis laèn, ombâr matahari ka'dinto waktu haram. Hatta qadra rumhin. Pa' derajat 16 mennit, ya. Pas, "Tsumma yusalli rak'ataini," pabhâjâng dua rakaat, nèka tho. Èngghi palèng saè, mon èghâbung hadis laèn, èngghi bhâjâng isyraq. Usalli sunnatal isyraq, otabâ bhâjâng duha, otabâ bhâjâng napa bhâi. Mon sampè' alako nga' nèka, "Kana lahu ka ajri hajjatin wa umratin tammatin, tammatin, tammatin." Orèng alako nga' dinto ghânjhârân bân bi' haji bân umroh samporna, samporna, samporna. Itu Rasulullah yang bersabda, sebagian riwayat, "Ma'i, bersamaku." Bagaikan umroh, mendapatkan pahala umroh dan haji bersamaku, sempurna, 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 teman Rasulullah. Èngghi nèka secara umum, èngghi lo' kodhu adzan sobbhu dhuli abhâjâng, karena biasa. Bisa jadi orèng abhâjâng masjid, tarètan. Bisa jadi sampèyan abhâjâng è romana. Bisa jadi abhâjâng sobbhu, lekka 15 mennit waktu sobbhu, dhuli berjamaah. Dhuli toju'. Ollè fadilat nga' nèka. Abu Yazid Muhammad ketika membaca hadis ka'dinto, "Tsumma yadzkuru Allah fi majlisihi," karena bâdâ dhâbu majlisihi nga' ka'dinto, ghi. Sè èmaksod soro toju' è tempat abâ'na sè adzikir. Lo' kodhu toju' è attassa sajâdâna, dhâbuna Abu Yazid Muhammad. Sè pentèng bâdâ dâlem kamar. Mon sampèyan abhâjâng è mosolla, jhâ' andi' kalowar dâri mosolla. Mon sampèyan abhâjâng è masjid, jhâ' andi' kalowar dâri masjid. Mon sampèyan abhâjâng è kamar, jhâ' andi' kalowar dâri kamar, yuk kita dzikir. Maca Qur'an, dzikir. Amma la kalowar, nèka lo' ollè fadilat. "Tsumma qa'ada yadzkurullah." Qa'ada, qu'ud neng ka'dinto. Nèka, dhâbuna Abu Yazid Muhammad, dan begitu dalam beberapa kitab keterangan. Bukan harus duduk di atas sajadah yang kita sholat, tapi yang penting tidak keluar dari lingkup kamar tersebut. Sanèka. Nèka uswah. Lakonè. Lo' kodhu masjid, berjamaah ka'dimma bhâi. Masih doa tadi sudah mencakup èngghi. Ahlana, binè keluarga kaulâ kabbhi. Wa dzurriyyatina, ana' poto, bukan hanya anak. Mandhâr ètarèma bi' Allah sadhâjâ kita. Al-Rizda, bagaimana kita menyikapi ulama'una, nah, iya. Napanya, ya Allah. Dhâddhi, sè mabeccè' perangkat ka'dinto, sè mabeccè' hukam, sè mabeccè' pamarènta nèka ulama, ghi. Ulama. Ketika mereka berselisih, kita harus lihat permasalahan ponapa, bân ka'imma sè kalèro. Mon paddhâng, la. Kan kadhâng paddhâng, arè las-jelas sala kèyaè, la. Ghellâ' non ulama ka'dinto sala pangghâliyân. Sè bhendher seumpamana pamarènta. Èngghi toro' pamarèntana, kèng neng-enneng dhi' ulama dhâbuna. Cabisin pateppa' kèyaè nga' ka'dinto, ka'dinto nèka akhlakka. Neng-enneng dhâbu dhi' ulama, toro' pamarènta sè teppa' ka'dinto. Tapè bisa ulama nèka malèro-kalèro, pagghânga'aghi. Amma seumpamana ulama sè teppa', èngghi kita toro' dâ' ghuru tarètan. Dhâddhi nomer settong, tèngghu permasalahannya, ka'imma pola bâdâ sè teppa' paddhâng. Amma samangkèn seumpamana lo' teppa', lo' paddhâng, lo' ètemmo ka'imma sè bhendher, kè. Asalèbârân patennang nyamana fitnah. Dâ' remma, apolong bi' ulama tarètan. Kèng sampèyan mateppa', ha? Dâ' remma mateppa', jhâ' sampè' nampa'aghi sikap sè dhâddhi rajâna patennang. Jhâ' sampè' nampa'aghi sikap sè abâ' nentang dâ' pamarènta. Kan Islam nentang secara umum ta' kèngèng. Artè, toro' para ulama ka'dinto, mungkin ghellâ' sampèyan kabur. Ulama sè teppa' la, pemerintah sè teppa' ketika mereka berselisih. Toro' dâ' para ulama, tarètan. Nèka èmot, ya. Karena sè mateppa' marènta nèka para ulama, tartèma ka'dinto. Tapè mon ulama sè rosak, neng ka'dinto ulama sè lo' onèng, sapa sè mabhâjjhâ? Sanèka. Nyalana ulama'ana ya milhal balad, syi'ran sa. Faman yuslihul milhu idzal milhu fasad. Faman yuslihul milha idzal milhu fasad. Pasèra sè mabhâjjhâ ulama bagaikan bujâ. Bujâ è tasè' isa. Adhu, sèra sè mabhâjjhâ bujâ ketika bujâna mon rosak. Mon rojhâk rosak bâdhi bujâ lobâr. Nèka korang lobâr, tapè bujâna sè rosak, tarètan. Ulama ka'dinto benteng terakhir. Ketika para ulama kar-karan, lobâr, makè adem è dâlem lobâr. Khair, insyaallah. Mandhâr ru-ghuru jâgâ, tarètan. Nèka ulama kita di Indonesia, masya Allah. Èngghi, sè onèng, kita bâdâ onèng. Mereka aulia, ngartè. Banyak orèng aulia kèng kita lo' onèng. Kita lo' onèng tong-sèttongan. Mereka ada uang, mabhâjjhâ pamarènta, mabhâjjhâ ommat, mabhâjjhâ organisasi, salèng ghu'-tegghu' nèka. Bânnè orèng dhân-bâdhân nga' nèka. Ulama kita kaya, negara kita akan para ulama, para aulia kaya. Ahdun khair, insyaallah. Ramadan, bagaimana cara untuk mendapatkan anak yang soleh, Gus? Yang pertama, mudah-mudahan tekka hajat èngghi. Mudah-mudahan mendapatkan anak yang soleh dan solehah. Ada beberapa keterangan, kalau tidak salah dari Sayyidina Ali, Allahu a'lam. "Allimu auladakum qabla 20 sanatan min wiladatihim." Ajarilah, didiklah anak kalian semua 20 tahun sebelum mereka dilahirkan. Ponapa artèna ka'dinto? Pertama, bahkan awal langkah, awal langkah kita untuk mendapatkan putra-putri yang soleh, solehah, pertama, kita bersama, kaulâ bân ajunan dhimin. Kita terlebih dahulu. Perbaiki akhlak kita, jaga makanan kita, jaga akhlak kita. Orèng soleh ka'dinto, dhâbuna Imam Bustam, Abu Yazid Al-Bustami, la, Ibnul Munkadir. Dhâbuna Imam Munkadir, "Innallaha la yahfazu birrajulis shalihi waladahu, wa walada waladihi, wa duwairatil haulahu." Ketika seorang ka'dinto soleh Ramadan, maka Allah akan menjaga semua cucu-cucunya, èjâgâ bi' Allah. Bahkan keluarganya, bahkan lingkungannya èjâgâ. Kalabân sabâb bhâghus sèttong orèng. Mèngkana kadhâng lihat beberapa pondok-pondok besar kita, para aulia, para ulama dulu, jhâlèng keluargana na' potona. Èjâgâ bi' Allah Ta'ala, kebanyakan putra-putranya guru kita dhâddhi ulama kèya, tarètan. Bânnya', ya hai. Kebanyakan ta-pottrana ghuru ka'dinto lem-alem. Padahal mereka lo' begitu seperti tidak sefokus mengajar santrinya, mengajar putra-putrinya ka'dinto. Biyasa torot. Tapi kenapa nèka barokana seppo, seppo tapa ka Pangèran, kè. Otabâ bapa'na empon tapa ka Allah. Dhâddhi, dâ' adâ' Ramadan, panjhennengngan, kaulâ bân ajunan. Pasèpa', pateppa', paghântheng. Jhâlèng orèng mon andi' ana' dâ'-adâ' nè, tarètan. Ketika kita mempunyai hamil pertama, Kiai, Balas, ta'al. Hina. Sini. Ketika kita mempunyai putra-putri pertama kan, ya Allah, Suharib bilang. Suharib, oleh. Ini nih Suharib, ada Suharib. Aduh, ya Allah. Ndak ada Suharib, bilang. Ndak ada Suharib. Ini Suharib. Ini Suharib. Ini yang ada gambar love-love-nya. Lolè los tulisan tembok polè, ya, Wak. Tulis polè malem, ha? Ini tulis polè. Kenapa gambar lagi? Hah? Dhuli main bi' kocèng, ah. Kenapa main? Nggak mau, nggak mau, nggak mau. Jadi, ketika kita hamil pertama, masya Allah, bahagia lakè binè. Yasin èbâca, Kahfi èbâca, sedekah untuk anak kita, untuk anak ada. Ghântheng ka akhlak. Alhamdulillah lahir. Setelah anak kedua, keistiqomahan agak menurun, èngghi. Sè asal Kahfi bân malem bân Maryam, pon mangkèn lo' mampu cokop Yasin, tarètan. Dalam arti hanya satu kali kami baca Quran, Kiai, itu pun kalau sempat. Sedekah lambâ' kita hambur-hamburkan demi anak kandungan pertama, kedua, lo' sè matè semangat. Alhamdulillah, bhunga. Lihat setelah dilahirkan. Jhelling anak dua nèka, tarètan. Jhelling. Pagghun ghântengan saadâ'. Nèka nya'-bânnya' nèka. Kenapa? Tapana bapa' laèn bi' embu' teppa' ngandung. Mèlana dâ' ukhti, èngghi dâ' teman-teman kami perempuan èngghi, tè-ngatè mon teppa' hamil ka'dinto. Nèka teppa' ngrekkem, rekkem akhlak embu' lebbi-lebbi ka ana'. Dhâddhi becce' saèna. Malè padâ kabbhi jhâ' bhidhâ'aghin, jangan hanya semangat di waktu kita hamil pertama. Èngghi. Nèka Ramadan yang pertama, kaulâ bân ajunan. Sè nomor dua, jagalah pola makanan kita, jauhkan dari barang yang haram, hal-hal yang haram, ataupun jhâ' sampè' haram sè syubhat. Artè, sosona, aèng sosona embu' nèka penentu. Mèna rèng Arab mon lem-malem, "Lillahi darruk, lillahi." Adhu, ghântheng aèng sosona kakè. Mon bâdâ rèng Arab, mon bâdâ, mulai zaman lambâ'. Ketika bâdâ seseorang tekun dalam sesuatu, "Lillahi darru ummak." Anèka, adhu, ghântheng sosona aèng sosona embu'na kakè. Sè ènom kakè, sè ghântheng. Napa artèna? Mereka memuji kepandaian tersebut dikaitkan dengan air susu ibu yang dulu kita minum. Ponapa hakèkatta? Hakèkatta aèng sosona panonto. Mon nèka ghântheng, nèka berkah, jhâ' ghâbâtèr ana' nèka, tarètan, jhâ' ghâbâtèr. Tapè naudzubillah, mon aèng sosona embu' ka'dinto sè ècop-cop ghellâ' non, lo' dhâddhi barokah, haram. Saompamana. Tu, bhârâng ta' saè, empon rejhekkè arep dhi ana' nèka. Artèna, bânnè pas notobhâ labâng, bhunten. Kèng kabânnya'an, biyasana pon, dhu, malarat nèka ana'. Lamèna dâ' remma untuk antisipasi, Kèyaè. Torè dhâ'âr sampèyan rèng lakè'. Sosona rèng binè' nèka lo' kèra kembung kecuali bâdâ jima' dhi lakè. Jima' dhi lakè ngandung kembung. Berarti penyebabbhâ dhi lakè. Lakè nèka ghellâ' non lo' kèra jâgâ kamalowanna lo' dâlla dhâ'âr. Dhâ'âr Suharib pahalal. Buru syahwat nèka ghântheng. Ketika syahwat ghântheng apolong bi' rèng binè', ghellâ' non tombu na' poto, kembung ghellâ' dâri syahwat bân aèng-aèng sè lakè sè halal. Ka'dinto rahasia kenapa kita ka'dinto, napa nyamana, rèng lakè jâgâ, napa, jâgâ dhâ'ârna. Rèng binè' jâgâ akhlakka. Bânnè pasan rèng lakè lo' jâgâ akhlak, rèng binè' lo' jâgâ dhâ'âr, bhunten. Jangan dibalik, ikhwan. Èngghi. Kèng cuman rata-rata, napa èngghi, mayorit napa èngghi, aksar, aksariyah, lebih banyak rèng lakè sènga', molo cè' halal jhâ' dhâ'âr, tarètan. Rèng binè' sènga' jhughân, coma rèng binè' sèddhing akhlakka. Lèsan, panèngal, lebbi-lebbi teppa' ngandung. Kopèng, bâri' Qur'an. Dhâddhi, bhârâng sè èdhâ'âr dhi panjhennengngan akan membentuk karakter di putra-putri kita bersama. Tingkah pola, tingkah laku kita bersama akan membekas neng ana' binè kaulâ bân ajunan, neng ana' toronan kita bersama. Mènta bi' Rasulullah, "Takhayyaru li nutfikum." Pèlè èngghi bâddhâna mannèna sampèyan. "Fa innal irqa dassas." Akhlak nèka noron. Ramadan kembali dâ' kaulâ bân. Nèka pertama. Sè nomor dua, èngghi nèka lanjhâng, èngghi jaga lingkungan. Yuk kita beri dia sempatkan untuk belajar, antarkan sekolah, pondok pesantren, bân semacam. Tapè dasar pertama, ana wa anta. Kaulâ bân ajunan. Zihab. Alhamdulillah, saè abdhina, ghi. Hukumnya rambut perempuan yang sudah rontok dan namun ke tanah. Apa, dan namun napa nèka, Sif? La, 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 la. Dhâddhi kor ghun èbuwâng ta' napa, tarètan. Kèng dhâbuna ulama, ajhelling dâ' aurat sanajjhân apèsa dhi bâdân nèka ta' kèngèng. Dhâddhi ta' hokomma. Kita rèng binè' ajhelling obung rèng lakè' sè apèsa dhi bâdân neng cokoranna, nèka haram, ghi. Tabâ rèng lakè' entar dâ' salon, nè' binè' ajhelling obung rèng binè', nèka haram, ta' kèngèng. Kan la èkerra', makè kerra'. Mon bân ta' hokomma. Mèlana bhendhem. Rèng saè bhendhem. Ghighih. Ronto bhendhem tarètan mon carana. Obu' sanèka jhughân. Adu Allah. Malaysia, Taufik Bahrum. Bahrum. Zihak bârâs. Kaulâ bârâs Zihak. Saè. Pasèra panjhennengngan? Nasih mator Kiai. Ya Allah. Nasih, ateppa' dâ' ra Nasih polè rè bâli kaulâ banglo tarètan. Dâ' mèlo jâ. Kè Nasih. Kè Nasih sabhârengngan bi' abdhina Mekka, sabhârengngan bi' kaulâ neng Haramain. Dibâli banglo Kè Abdullah Zubair jhughân kaulâ. Rama Kiai kaulâ engkèn-engkèn sampèyan. Kè Abdullah Zubair sabhârengngan bi' abdhina jhughân tarètan. Mereka orang-orang baik. Khair, insyaallah. Mungkin ada amalan supaya kami berhenti judol. Ya Rabb. Amalan. Anèka himayah, ghi. Mon nga' ka'dinto himayah, lindungan. Kaulâ lo' aberri' amal nya'-bânnya' dâ' orèng sè ghi' mungkin dengan pengakuannya nga' ka'dinto. Amal sèttong. Wasiyadda Sayyidina Mu'adz. Dâ' Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi dâ' Sayyidina Mu'adz. Dâ' Sayyidina Anas. La, dâ' Sayyidina Mu'adz ghi, "Anas, inni uhibbuka. Faqul dubura kulli sholatin. Allahumma a'inni," nèka, dzikir nèka, "Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika." Nèka bi' Kanjeng Nabi, sholat apapun, baca sakalèyan. Nèka Syafiq, asik. Sholat apapun. Pesan Rasulullah, "Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika." Napa artèna? Allahumma, wahai Allah, adhu Pangèran, nèka Allahumma artèna. A'inni, tolongin kaulâ. Ala dzikrika, untuk mengingat Engkau. Kaulâ jhâu, ya Allah. Kaulâ lakonè kaulâ. Kaulâ tolongin untuk kaulâ terro enga' ka sampèyan. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika. Tolongin kaulâ untuk odi' asokkor. Orèng maksiat nèka odi' lo' asokkor. Harta, benda, nikmat yang Allah anugerahkan ternyata digunakan untuk maksiat. Berarti kan nèka kafir nikmat. Lo' asokkor. Orèng mon asokkor nèka asyik, semua tingkah lakona, ghulina ngennengnga, lambhi lowar dâlemma, nikmatta èghuna'aghi untuk kasaèan. Ketika lambhina èghibâ ka maksiat, obâng ghâbây maksiat, HP ghâbây maksiat, nèka lo' asokkor ka Allah. Torè mènta tolong ka Allah Ta'ala kaangghuy dhâddhi orèng sè asokkor. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Ya Allah, tolongin kaulâ mabhâghus ibadah. Bânnya' maghi ibadah dhân-bâdhân. Bânnya' abâ' lo' ibadah. Mènta tolong dâ' sè andi' alam, Pangèran. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Wa husni ibadatika. Tello'. Mènta enga' ka Allah, jhâu dâri maksiat. Mènta bhâghus asokkor, ghântheng è dâlem mangelola nikmat. Nomer tello', mènta dhâddhi bhâghus ibadah. Nèka amalna. Baca sampèyan bân bhâjâng. Baca. Artè, bhâjâng nomer 2, bhâjâng lèma' bâkto. Nèka tegghu'. Nèka tegghu'. Tegghu' bhâjâng lèma' bâkto. Mon bhâjâng lèma' bâkto nèka ghi' abâk lo' patè sekken ghi, orèng mostè bu-talabbu nga' nèka. Tapè bhâjâng lèma' bâkto nè mon èjâgâ ongghu sampèyan. Abhâjâng kèng asar korang 2 mennit, Allahu Akbar. Wailul lil musallin alladzina hum an sholatihim sahun. Neraka wail aku siapkan untuk orang yang sholat setengah-setengah. Nèka artèna. Takbir duhur mancing asar. Takbir maghrib lè saparo mancing isya. Napa polè kadhâng asar sabâ' ka maghrib, duhur papolong bi' asar. Napa padhâng, napa polè lolo abhâjâng. Abhâjâng ro nyaparo carètana. Èancam bi' naraka wail bi' Allah. Napa wailun? Kaulâ bâri' ngajhi bi' Kèyaè golongan Haramain. Ngajhi kitab Tirmidzi. Ternyata è dâlem dhâbuna Sayyidina Abdurrahman bin Mesir. Al-wailu ka'dinto jhurâng. Jhurâng è dâlem naraka. È naraka nèka jhurâng. Nèka ètambu'in bâto 40 taon lo' ghâgghâr ghâdhâ. 40 taon. Lo' dâpa' ka tèngghâna. Nèka wailun. Itu yang Allah siapkan untuk orèng sè abhâjâng ro nyaparo. Napa polè? Arèntèng bhâjâng, dhuhur, asar, maghrib, papolong ghi' isya. Napa polè lo' abhâjâng sama sakalè. Dhâddhi dârem motor sakalangkong, ghi. Tanha anil fahsya. Lo' mungkin orèng abhâjâng ka'dinto ghi' ka bârâ' ka tèmor. Kenapa? Mon kalèro mostè bâdâ pakènga' dâri Allah Ta'ala. Ha. Dhâddhi, tolong nomor dua, jaga sholat baik-baik, ya. Jaga sholat baik-baik. Sènga' kadhâng sobbhu lo' abhâjâng sabâ' kol 7 tèdung ghi, lo' abhânta tèdung sang bab nèka. Abhânta bab ikhlas pengabdian kita kepada Allah. Bab dhusa lo' dhusa urusan kitab fikih ghi. È dâlem bab masalah bab tèdung sebelum waktu. Tapè mangkèn, bagaimana kita tidak malu? Bi' Allah Ta'ala fasilitas sudah Allah Ta'ala, bi' Allah beri HP, beri kelakuan, beri nèka. Masa ghi' lambat-lambat? Jhâ' sampè' ka Allah, jhâ' sagella'. Kaulâ bi' bos, ya Allah, neng kantor. Mobil èpennohin. Binè èberri'in sango ghi' sè è ma-roma. Na'-ana' èsadhâkain. Pantar ka kantor lambat. Todus kè makè lo' èghighir. Dhâddhi makè lo' dhusa, masa' lo' dhusa ka Pangèran. Nèka biyasana alasan santrè. Lo' dhusa kana' kor tèdung dhi malem. Lerres, lerres. Kèng todus tarètan mon sadar. Dhâddhi, perbaiki sholat nèka nomor dua. Nomor tello' nèka sè penting. Ta' kala penting. Napa komunitas, èngghi? Komunitas tolong dijaga. Dhâddhi, pateppa' komunitas ka'dinto, napa nyamana, komunitas orang-orang baik. Ngartè? Keluar di komunitas. Kan kayak keluar di komunitas, saya sendiri di kamar, tapi HP kan bâdâ-bâdâ, tarètan. Keluar di nèka. Carilah komunitas angin lain, angin baru. Mon sampèyan diam, hanya diam. Sabâ' nèka, yuk kita bangun komunitas di luar. Di sana banyak teman-teman neng Kardu, banyak teman-teman neng Embong. Bhâreng bi' nèka. Orèng-orèng sè la kala baik. Beri nuansa baru neng odi'. Masa odi' namong kèng tondhurrâ ka HP nga' nèka, tarètan. Nèser binè bi' ana' atau nèser masa depan kita. Khair, insyaallah, ikhwan, kaulâ bisa abit lagi. Ghi' kami berangkat ke masjid. Syafa'a maos la haula bânnya' ghi, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amalan ana' betah di pondok. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim nèka. Oh, arè sihak rèng sabâna. Barakallah. Amin, khair, insyaallah. Rizky Mulful. Ini seperjuangan. Hamidah. Terakhir. Nèka bânnya' ghi, 99 lebbi ghi. Dâ' Al-Ghifari kaulâ pon ghi. Dhâddhi supaya agak sumpek dan semangat kerja, tong pènga' dâ' binè bi' ana' è roma. Kita keluar di roma, dâpa' Sorbhâjâ, dâpa' ka Bhângkalan, dâpa' dâ' ka Jakarta. Pènga' dâ' ana' binè sè adântè', tarètan. Pènga' nèka, nèka pon, nèka ngen-kangen bi' sampèyan. Mon kaulâ keluar di ana' binè, pènga' dâ' masa depan. Hayalaghi kita terpuruk, manossa bâdâ è attas kabbhi. Hayalaghi tatangghâ sukses, kaulâ bi' sampèyan pagghun nga' nèka. Sè panjhennengngan semangat kalabân bhâghussâ niyat tantona. Hayalaghi sabhâligghâ, Ghifari. Hayalaghi sampèyan lo' andi' biaya sè bhâkal abinè, abinè aka lo' andi' biaya, hayalaghi nga' nèka. Mènta ka sèra, mènta ka bapa', ka embu', ka majhâdhi', todus kè. Kita la towa. Samangkèn obbhâr polè semangat. Pènga' bahwa lakona sampèyan nèka ibadana panjhennengngan. Sala abâ' ghellâ' la jhâu di Qur'an saompamana. Lo' bânnya' bhâjâng sonnat, lo' tongghul orèng-orèng soleh sè è mosolla, sè neng, napa, neng tempat-tempatnya para ulama, para aulia, para solihin, orèng è pong-kampongnga. Kaulâ bân ajunan sibuk nga' ka'dinto, pabhâghus niyat, maka dhâddhi ibadah. Lah, pasemangat bahwa sampèyan sè nèttè bâto nèka ghânjhârân. Bahwa kaulâ bân ajunan sè mako, pako dâ' kaju nèka ghânjhârân. Semangat, kè. Nè ghânjhârân kalabân bhâghussa niyat. Ngartè? Khair, insyaallah, lancar-lancar ya. Mogi-mogi terus istiqomah. Ana mèlo ngoca' moga-moga. Suarif ini teman kita. Rahman, motor selangkong. Adalah lèngsèr arè. Apakah sholat duha? La ollè, ghi. Ketika bhâjâng duha tekka' saroka'at, pas dâpa' dâ' lèngsèrra matahari. Lèngsèrra matahari ka'dinto, tarètan, jhelling, kita lihat jam siang di waktu itu. Mangkèn nèka, kol sanapo' ombârâ arè, kol sanapo' soropa arè. Pas potèr kala' tengngana. Nèka èkoca' inda zawal. Nèka bâkto Muharram. La ollè kaulâ bân ajunan abhâjâng. Dhâddhi, mon abhâjâng duha jhâ' pèt-mèpèt dâ' ka para' dhuhur. Lerres duha nèka ghân adzan dhuhur. Tapi sebelum dhuhur beberapa detik, beberapa menit kan itu waktu haram. Ollè, Ahmad. Allah, kaulâ ghi' la ollè Fadil Haji bân Umroh pon lastarè sobbhu ngajhi pas dâ' pasar, Kèyaè. Dârengngaghi. Ada pendapat nomor dua dalam keterangan hadis ka'dinto, Suharif. Rasulullah itu abu'aghin, "Tsumma qa'ada yadzkurullaha ta'ala hatta tatlu'asy syams." Setelah sholat subuh berjamaah, dia diam diri. Qa'ada, diam diri di tempatnya sambil berzikir kepada Allah sampai terbitnya matahari. Pendapat sè nomor dua, lerres pendapat pertama, jhâ' keluar dari tempat. Jangan kita keluar dari tempat yang kita sholat subuh, dari kamar tersebut, dari masjid atau musola. Pendapat sè nomor dua, silahkan keluar. Itu kami bahas kemarin bersama para kiai di Pamekasan ketika bulan Ramadan. Silahkan keluar. Tidak apa-apa, nèka pendapat nomor dua. Tapè sè maksod inti neng ka'dinto dzikir. Mon sampèyan è bhâjâng sobbhu lo' buwâ-buwâ dzikir, lo' ca'-ngoca' bhârâng dhunnya bân lo' ca'-ngoca' bhârâng jhubâ', dzikir sambi asapowan sambi adzikir, sambi asapowan sambi adzikir, sambi ka pasar sambi adzikir, sampè' ombâr mata arè. Sanobar matè 16 mennit ghi' molè abhâjâng, nèka maso' jhughân. Itu alternatif kedua, Suharif. Di sampèyan dâ' pasar, ta' ngater rajhi saompamana, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala." Bânnè pas lo' abhânta, bânnè bhânta, bhânta lo' arapa? Kèng dzikir, dzikir tuh. Padâ bhânta bhârâng sè la kala wajib èjâwâb. Ghi, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Nèka sè palèng ghâmpang dzikir dâ' kaulâ bân ajunan. "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Ghi, bâdâ orèng abhânta, silahkan sapa. Bânnè lo' ollè sapa-sapa. Kèng usaha'aghi jhâ' bhânta bhârâng sè adâ' ghunana. Jhâ' bhânta bhârâng dhunnya min haitsu hiya hiya. Jhâ' bhânta dhunnya dâri segi dhunnyana. Bânnè lo' ollè abhânta dhâghângan sè èjuwâl. Èyatorè. La marè nèka dzikir, dzikir terros. Ghi' palèman Suharif, awudu bhâjâng. Nèka pendapat nomor dua ollè. Kubul atau dubur sè tumbung, èghâbâyyaghi laèn jhâlân, manabi sè bâtal, bhunten la bâtal. Nèka bânnè dubur, ta' makhraj kan itu. Tapè bâtal bhârâng sè kalowar jhelling. Naudzubillah orèng nèka kan èghâbâyyaghi laèn-laèn, berarti bânnè romans motor sakalangkong, ghi. Dhâddhi bânnè dâri awal, tapè aridi. Artè, aridi. Tapè bhârâng anyar ngaghâbâyyaghi. Bâdâ orèng tumbung, naudzubillah, umpamana operasi neng dubur ka'dinto, bi' dokter ngaghâbâyyaghi polè. Nèka mon sèddhing lo' bâtal nèka enten. Kèng dâ' remma bhârâng sè kalowar dâri nèka jhelling. Mon è bâbâna bujel bâtal. Mon è attassa bujel lo' bâtal. Tan-tarètan nèka nyo'on sapora, ghi. Karpet kulit harimau boleh dipakai buat hiasan nggak? Kalau cuman buat hiasan, silahkan. Cuman dalam aturan mazhab ka'dinto, mazhab itu, ketika kulit hewan yang tidak bisa dimakan, itu bisa jadi suci karena hewan ketika haram dimakan seperti halnya harimau, gajah, semua napa, daging, darah, tulang, kulit, semua bangkai. Hukumnya najis. Hukumnya najis. Kecuali kulit apabila disamak. Disamak, proses untuk membersihkan ka'dinto samak nama. Silahkan dengan cara apapun, ketika sudah disucikan, setelah disamak, maka hukumnya suci. Lah, Salah satu syarat untuk jadi suci, bulu harus dibuang. Sisik, kalau bersisik harus dibuang semua. Itu harus dibuang serta, napa ghi? Otabâ sisik, bulu harus dibuang semua itu, Bu, semua. Termasuk sisa daging yang menempel serta lemak hewan tersebut harus dibuang. Baru disamak. Lah, proses seperti itu ketika setelah selesai disamak, ini baru suci. Kita bisa pegang buat sholat, buat baju, silahkan. Dalam arti ketika harimau ini sudah disamak, Kiai, cuman ada bulunya masih ada, itu yang menyebabkan samaknya belum sempurna. Jadi, tetap najis. Andai kata kita, tangan kita basah menyentuh, maka hukumnya najis. Maka hukumnya najis. Tapi pertanyaannya, apakah boleh dibuat hiasan? Silahkan, ndak apa-apa. Cuman ingat, ketika itu basah, karena itu bangkai, maka hukumnya najis. Yang pertama, kami beri satu solusi. Kami beri satu solusi. Sepertinya ini bukan dari teman-teman kita, ikhwan. Ibu Pesera, siapa tadi di atas? Mohon maaf, HP kami langsung turun ke bawah. Ada pendapat yang nomor dua. Sorry, bâdâ pendapat nomor dua. Apa pendapat nomor dua? Yang penting dari dalam, sisi yang dari dalam sudah disamak. Adapun yang dari luar, meskipun ada bulu masih belum, masih tidak, masih ada, maka hukum tetap suci. Itu bisa suci. Jadi ketika kita bepergian ke toko, terkadang kan ada karpet dari memang kulit asli harimau. Nah, gimana, Kiai? Nèka bessa, najis. Mongko pendapat pertama. Pendapat nomor dua, suci, ternyata tak apa. Yang penting dari arah satunya, dagingnya, lemaknya sudah disamak. Jadi kembali ke pertanyaan, apakah boleh dijadikan perhiasan? Silahkan, tidak apa-apa. Cuman kalau kita nyentuh, kalau basah ya najis. Pendapat nomor dua tidak najis.